Hello viewers, welcome back kuri ase. Sob manu bi bhal thakina hope kuri ase. Etia Kohima la last update, maiki bacha khan logote etu ahi ase, last update hobo. Moikhan bacha khan la result lobole ahi kena ase. To ekta to pass hoise, class B na, chukri ekta to pass hoise, first, taikhan la class te tai first olaise. To etia duijon manu ase, to tai duijon la result rukhi kena maiki bacha khan tu sob jai jabo, to moi ekla thakibo. To maiki bacha khan la etu last update etu apni khan osor te Kohima la update loi na ahibo koina koi dia ase. To etia bhuini la ghor te ase moikhan sob bi na. To jaga bi eman bhal nai, chutu ase, to upai nai, moikhan adjust kurina eneka buhi ase. To maiki bacha khan jai jabo. To apni eman din Kohima te buhise, to last update apni koi dibi na. Ki kobo na? Aji to Sunday ase na. To sob manu first to happy Sunday aru koa nishina moikhan family sob bi Chumu jai ase na. Saman khan to already shift kuri dishe hole aru tate bi ghor rukhi bole ekta chukra aru ama, mota la ama taijun rakhi dishe. Mota la ama bi gao thik nai. Aru bacha khan loina ena bishi up down kura toh na, bishi dukh ase. Hoile upai nai, life hi ena hoi jaise na. Mota bi tai la duty ase, chuti pa nai. To bacha tinta ase ghor te, to tahan la result aru TC khan lobole olai jaise. Buhi na beraile to aru napara hui jaise na, etu wa upai nai, eman dukh pa aru Dimapur te jaise, ja toh aru saman khan bi eneka eku bi sizing bi kura nai, ena kurina he ek din buhise, buhina aru bacha duita loi kena aru bi ai jaise, result aru TC lobole. To ekta result toh already loi loise koa nishina, aru result bi bhal thakise, aru etia kali ase, duita result lobo aru TC olai lobo, ena kurina aru moikhan pursung na kicha ase, ena jai jabo, jai ja piche te toh hoise, moikhan la Kohima nadikha hoi jabo etia toh. Moikhan aha toh ahibo kicha manu na miss kuribo bishi, aru specially moikhan la etu purana ghor toh bishi miss kuri ase na, kile hoile ekdam nijor la ghor nishina thakishe na. Compound bi eman free kurina thakishe, bishi miss kuri ase hoile upai nai na. Sob manu bi dunia la niyam ase, ek din toh na ena chari na jabole olai jabo na. Aru ek din toh hoile moikhan sob bi etu dunia bi chari na jabole la ase na. Apni khan bi moikhan la family nimite prayer te uphold kuri thakibi. Pura khasi sordi lagi kena ase. Kile hoile bishi journey beraishe na. Aru dust bishi ase ajikali toh, Isor morom pra bacha duita ke toh ena bimar ena toh hua nai, hua toh hoile olop khasi sordi ena khan lagi na ase moikhan sob ke bi. To apni khan bi moikhan la family nimite bi prayer te uphold kuri di thakibi. Aru aha sal toh mota mujun bi alag alag na. Tai bi, ekta Kohima, ekta Chumu. Tai bi bishi bhag toh yate thakibo Kohima te. Aru moi toh Chumu te thakibo bacha khan logote. Aru moi la kam bi koa nishina Isor morom pra lagise. To Chumu te lagise posting toh na. To moi bi ena, moi la kam bi ena hoi jaise. Etu pra bacha loi kena duty kuribole up down kura toh olop dukh hobo, olop diktar hobo koina, specially rainy season te na, Kohima Dimapur major la rasta toh biya hui jai thake, toh eman chutu bacha loina up down kuribole toh olop diktar hui jabo, moi ke olop hi nohoi bishi diktar hobo, etu pra tate buhi jabo koina jai jaise. Toh etu ase moikhan, moi nimite toh last update hobo pare Kohima la na. Toh mota toh hoile Kohima te thakibole ase. Upai nai, Kohima te ekta, Chumu te ekta thakibole ase. Toh eku nohoi, bishi dur jai ja toh nohoi, mon chutu nokuribi na. Thik ase viewers, etia moikhan kineka thaki ase, etu la jaga olop apni khan ke update kuribo, apni khan ke dekhai dibo de. Koa nishina moikhan thaka la dekhai dibo de. Etu bhuini khan thaki ase yate. Sabi. Etu kitchen te toh ekjon manu he ghusibo pare de. Etu ekjon he ghusibo pare moikhan yate na. Aro room tu enika ase. Yate moikhan adjust kurina ghumai. Yate kunuba na mat enika bichai na. Aro yate bisna te aro sabi. Yate enika buhi ase tahan bi. Viewers, koa nisna tai laga kokai la ghor te jai ase de. Etia sabi. Bishi up ase. Ha. Hey. Sabi, ena jaga te jai ase. Hai. Bacha dhuri na berai ase, pai nai. Neberabo koi. Sabi. To, niche te jai na update kuru de. Viewers, ita to already punchi jaise moikhan to. To, video to yate end kuribo. Ekta duita kotha kobo moikhan sob kina. To, maiki ke duita hudibo. To, Kohima la to aji last hobo. To, kiba kibi hoile bi viewers ke ekbar koi dibi. Moi jun ke eman morom kuri thaka khan ke. Koa nishina prayer te modot kuri dibi moikhan la family nimite. Aji last ase. Ye Kohima te toh na. Hoi. Kali, aji last ase, mane kali nohole porshu jai jabole ase. Hoi, mane update. Nohole kut kut te thakile update di thakibo. Hoi. Upai nai, mon dukh nokuribi. Ek alag alag jaga buhibole la hoi jaise etia toh. Tai Chumu te, moi Kohima te ena buhibole olai jaise. Toh time time te log kuri thakibo. Hoi na? Etu toh ekko nohoi. Time time te log kuri thakibo. Toh viewers, koa nishina apni khan bishi support kurina aise. Toh eman jaldi moi ke 1K pohonchai dise. Toh bishi thanks aro narukhi na apni khan bi moikhan ke support kuri thakibi koina etu bi koi di ase. Toh alag alag update ani thakibo. Moikhan time napai kena enika la hor para na eku kuri napari na enika ase. Ene chutu mutu enia etu khan update di ase na. Toh thik ase, next video te log pabo aro apni khan para tak moikhan ke bi morom kuri thakibi koina etu koi di ase.